Malaysiar mazé DPP rejistar goríbou hoiyé dé hókumotor torfóttu rifuzi ókkolóre, iínor babote update olla bóliyoré zetará entezar gorí roiyé dé asé, onorálla video ibá aziyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báinol, incállah añára sidá cúru goríyum, lamba no goríyoré hotá. Aziya tarík óilde 18 tarík May 2026, aziya din óilde cómbar. Hóbor ziyán onoráre buzái dite asé, yían buzái dibar age diyán tinan hotá añí clear gorí dé. Hóbor yían aziyar Malaysiar beci óile beci media ókkolor mazé tuillé dé asé, hás gorí báinol. Añí already añctho doccúa mediar mazé leikké dé iín añí foriyóre saiyí. Kessú mediar mazé kessú kessú hotá update ókkol lamba goríyoré barái diyé dé asé. Lekin onoráre añí bekkúnor mazé eksá zibá asé, ek dhoilla mikká zibá asé, yían de buzái diyum dé, buijjó niya? Kiyólla kessú maincé abbar hoibá dé hóde fólana mediar mazé endilla kessú leikké, tuñí kiyá buzái no do, ar kessú mazé hoibó dé endilla gorí hom gorí leikké, tuñí bec gorí kiyá hoiyó, yían no hoó fán, buijjó niya? Añí bekkúnlattú milai zulaiyóre onoráre hoiddé, buzí faijjó né báinol? Hé. Foila cúruttu Malaysia decór zibá niki Home Minister asé, Home Minister onorá dekóra, íba Malaysiar ziyán niki dipo tahanan asé dé asé, bidoror mazé, Perak mazé, íba giyé. Buijjó niya? Te éçe zai baade, mani ki no hoó, media ókkolor torfóttu íbar hañsé endilla suala sali goijjé dé éçe kessú ehem sualor juab íbaye media ókkolor mazé diyé. Foila cúruttu title or mazé hoiyé dé, zibá niki Malaysiar hókumotor torfóttu DPP rejistar gorédde asé, DPP rejistar ibáttu murad eén no dé ki Malaysiar mazé pelarian ókkol ziín niki asé dé asé, iín hámica táki zai faribó eén no, DPP r murad endilla no. Íbar torfóttu yían hoiyóre title or mazé foila cúruttu yían hoiyé. Te yar baade hóde Montiri Dalam Negeri zibá niki Datuk Seri Saifuddin Nasution asé dé asé Ismail, tañr torfóttu hoiyé dé, hóde zibá hóde program dokumen pendaftaran pelarian DPP asé, hóde ibá hóde endilla Malaysia decór mazé ziín pelarian ókkol asé, yáto sahara toi ókkol asé, ítaralla bóliyoré toittalla yían ekkán, mani karwai gorá foijjé dé hókumotor torfóttu yían hoiyé wa. Yar baade íbar torfóttu hoiyé dé, zibá hóde program DPP asé, ibá hóde Malaysiar hókumotor torfóttu soledde bosór, mani 2026 or Januarir 1 taríkottú dóra dóriyoré already cúru ói giyé goi, eén hoiyóre hoiyé. Te yar baade aró hoiyé dé, hókumotor torfóttu zibá niki DPP rejistar gorédde asé, ibáttu murad óilde ziín niki pelarian ókkol asé dé asé, ítarar ziín niki dhoilla boroilla process ógaira asé dé asé, íinoré mani uzu gorón, buijjó né, asan gorón eriya hoito saddin hoddé hoilé, buijjó né? Yar baade aró bála hefazoti, safety, insaniyotolla bóliyoré, buijjó né? Yar baade aró hoddé, yar age hóde ziín niki pelarian ókkolor malumat ógaira accíl, íin hóde sirif UNHCR or torfóttu accíl dé, ar UNHCR e rakíto dé. Íinor babote ítarar ziín niki access asé rifuzi ókkolor, íin hóde furafuri identity ar ítarar location, ítarar ze honó kessú Malaysiar hókumotor torfóttu no accíl, sirif UNHCR or torfóttu accíl dé. Yar baade ehón hóde zibá niki DPP program asé dé asé, ibár wasita loiyóre, ibár zoriya loiyóre Malaysia decór hókumote furafuri fully full rifuzi ókkolor malumat, buijjó né, full ítarar biodata mani rakí faribó, buijjó niya? Ek lombor mazé óilde zibá niki data biometric asé dé asé, data biometric hoilé onorá buzó dé, ítara buzó, buijjó né? Dui lombor mazé rakaman suara eén hoiyóre hoiyé, rakaman suara hóde ítarar awaz hondilla. Mesal dóro, tuáñra añáre honíkiye no dikóiya, mesal. Añár awaz ze honó zaga mazé onorá fúnile mottor buzí faribá hóde ibá fólana háfez sáb. Endilla aré, for example, buijjó né? Mani, moc íbar honó uggúa rifuzir data biometric hókumotor torfóttu tákibo, rifuzi íbar awaz hondilla, hotá hondilla, yían tákibo, buijjó niya? Yar baade pengecaman wajah eén hoiyóre hoiyé wa. Buijjó niya? Mani moc íbar siyára saité hondilla de, muntu hondilla, bandak hondilla, dhendak hondilla. Buijjó né? Yían ó hókumotor torfóttu fothó maijja tákibo. Buijjó né? Yar baade malumat pribadi eén hoiyóre hoiyé wa. Íbar private malumat ziín niki asé, íbar nam, bafor nam, boccodún, hoçiyar, hon zagar, íbar family mazé honnúa honnúa asé, har nam ki nam, har boccodún, honnúa maiyafua, honnúa morotfua, mani fully full bekkún. Buijjó né, fura zeilla niki añára UN or mazé first time card olla zaide asé, e time mazé UNHCR or torfóttu añárattu furafuri lamba cura furi kissá ókkol goré de asé. E ín bekkún hókumotor torfóttu táibo, ín iya hoódde, yar age no accíl, yar age UN ottu accíl de, DPP ibár wasé tale añárattu no tákibo, en hoódde óibo, buijjó né? Yar baade aró hoódde, yar baade hoódde aró kessú zoruri, mani hókumotolla bóliyore, mani ki no hoó, aró kessú zani faribó de, íba honnúa. Buijjó né? Hókumote aró refugee íbar babote zani faribó, íba honnúa, honnúa hoilé onora buzó. Yar baade íba hoçé táke, hon zagar mazé táke ehón. Buijjó né? Íbare mani bála goríyore hókumotor torfóttu íbar mani information rakí faribó bo. Buijjó né? Ehónor time mazé mesal dóro, honó uggwá refugee UNHCR or under e register óiye, UNHCR odde hoi no fare, manúic íba Malaysiar hon zagat táke de. Buijjó né? Yáto añára tuáñrar dóilla óto de hókumote yó hoi no fare hon manúic hon zagar mazé táke de. Ze time mazé itarattu data biometric táibo, e time mazé hókumotor torfóttu time to time update ókkol loibo, mani tui hon zagat hoçé tákos, hon area t tákos, buijjó né? Ín odde tákibo endilla area, buijjó né? Yar baade aró zibá niki Home Minister Saifuddin asé, tañr torfóttu hoiyé de, íbar torfóttu endilla ziyán niki Pusat Pengasingan Khas Pelarian Pemohon Suaka. Buijjó né? Yián barir mazé, mani DPP r mani ziyán bidoror mazé refugee ókkolore rakí de zaga asé. Yiánor mazé mani ki no hoó, aziya cómbaror din íba giyé de eriya. Éçe zai baade mani ham horos keén soler de, ítara zibá program solar de asé eriya, buzí faijjó né? Íbar babote mani giyé de keén keén gorér no gorér, hoddúr óiye, dhoilla bodhoilla, ínor babote, buijjó né? Yar baade aró Home Minister or torfóttu hoiyé de, zibá niki program DPP asé de asé, ibár zoriya hoó de, zibá niki pelarian ókkol asé, ítara endilla ham horos gorí faribólla bóliyore layek bonibo. Ehónor time mazé onora hoi faro, UNHCR or card loiyore ham gorí faillé, honó zagar mazé operasi zadin hoilé, kessúye dagoi, ar kessúye card daháile hoó de card iyálla ham gorí no fare, abar zogoi. Zai abar ham gorí no faribá, en hoó de onora hoi faro. Lekin ze time mazé ibá tákibo, e time mazé mani ham goríbar layek boni faribó bo, endilla mani sector ókkolor mazé endilla, aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolot eriya, buijjó né? Toi yar baade aró hoiyé de, endilla Malaysiar Home Minister or hotá mota feriya, buijjó né? Endilla kessú company ókkolor torfóttu endilla appointment ogeira endilla saásita yó cúru goijjé hoó de endilla zana giyé. Ziín niki endilla cerikat ókkolor torfóttu, mani company ókkolor torfóttu, especially endilla Pulau Pinang ottu endilla asé, ziínor mazé niki endilla kilang ókkolor hamor mazé aró dhoilla bodhoilla, ziín niki pelarian ókkol mani already bonibó de asé, ínor babote ere, ín de honó aijjó cúru no, mani hókumotor hañsé fusár tusár goré de óibo de ere, ínor babote ya, buijjó né, DPP r bader hotá eriya, buijjó né. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de, ziín niki pelarian refugee ókkol asé de asé, aksoriyote ere, ítarar boc hoó de 20 bosórottú dóra dóri óre hoó de 40 bosóror dormiyanor mazé. Ar endilla ódden hoilé mani time ínor dormiyanor mazé endilla manúic hoó de ínore mani endilla bála, mani endilla ham horos goríbolla bóli óre asan ó, buijjó né, mozbut ó endilla eriya. Yar baade aró hoó de hókumotor torfóttu hoó de endilla mani ki no hoó insaniyotor hátere mani ki no hoó ítarare modot gorá zadde en hoiyé de yián hoiyé ba, buijjó né. Te yar baade aró sáte sáte yiáno hoiyé de, endilla Malaysia decor safety security yó e time mazé mozbut tákibo, especially, buijjó né, ze time mazé ítara DPP r under ói zaibó goi. Yar baade aró íbar torfóttu yiáno hoiyé de, endilla hókumotor torfóttu honó kisimor endilla bála solluk no goríbo. Agor zodi Malaysia decor kanunor hélaf gorédde hoódde hoilé, Malaysia decor kanunor mukálif hoódde hoilé, hókumotor torfóttu endilla kanun motafek ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo. Te ítara ehón ziín niki gorédde asé, ín sai siti óre endilla insaniyotor hátere tarar safety security lla ar Malaysia decor hefazotolla bóli yó ziyán gorón asé, yián ítara kucíc gorédde en hoiyére hoiyé. Te yar baade ehón beci sualor ek lombor zorur ziyán juab asé yián. Malaysiar media ókkole ziyán niki sual goijjíl de asé, DPP yián gorónor zoriya pelarian ókkol ki Malaysia decor mazé hámica tái zai faribó, yáto hondilla óibo, yián sual goijjé de yiánor ehem juab óilo de endilla ya. Íbar torfóttu hoiyé de, ziín niki DPP r under e register óibo de asé manúic ókkol, ítaralla hoó de tinnán rasta asé. Buijjó né? Ekkán rasta óilo de, ítarare wapes nizor decor mazé durai don, mani ze time or mazé hálot bála óiyore aibó. Mesal dóro, añára tuáñra refugee ókkol, yáto añára DPP r under e register óiyi. Agor zodi añárar dec zodi hefazot óiye goi de hoódde hoilé, añárare wapes añárar decor mazé durai dibo. Óiye né? Mani DPP zetará registar óiye de asé, ítarallá tinnán rasta mazé ekkán óilde nizor dec azad, thánda, cánti óiye de óile wapes duñrai don. Dui lombor mazé ziyán niki rasta asé, yián óilde tesára decor mazé duñrai don. Zeéndilla niki añára tuáñra hoi fari, Malaysia mazé refuji ókkol ziín niki asé de asé, ítara UN or andare kessúye Amerika giyói, kessú Kanada giyói, kessú Switzerland, kessú New Zealand, kessúye dhoilla bodoilla lenor mazé giyói koi onora hoi faro. Endilla zai giyói fare de diyan rasta. Ar tesára rasta ziyán asé, yián óilde endilla Malaysia decóttu bair gorí don. Malaysia decóttu bair gorí don hoó de óile hondilla, agor zodi honó uggwá manúic DPP r andare rejistar óiye, íte Malaysia decór kanunor hélaf ham goijjé. Buijjó né? E thaimor mazé ítare Malaysia decór hókumote Malaysia decóttu bair gorí di faribó, mani tui zikká zabi zagói. Buijjó né? Ya oinno decót zagói, ya to oinno decór mazé honikka loi zagói, zeéndilla óibo goi. Yani eçé asan zubanor mazé hoitó sadden hoilé DUC r. Buijjó né? Jika melanggar undang-undang Malaysia en hoiyére ítara hoiyé. Buijjó né? Yani tinnán rasta, ekkán óilde nizor decór mazé wapes duñrai don, dec thánda óiye de óile, dusára óilde UN or andare zibá niki third country zagói de asé íba, tesára óilde Malaysia decór kanunor hélaf ham goijjé de hoó de óile Malaysia decóttu bair gorí don. Buijjó né? Ete ziín niki DPP rejistar óiye de asé, ítarallá tinnán rasta iín be asé de, ítara hámica abadul abad Malaysia decór mazé tái zaiboi de en no. En hoiyóre Malaysia decór ziín media ókkol asé, ar pablik ókkole zainto saá de asé, ítarare tañr torfóttu hoiyé. Yar baade aró tolottu hoiyé de, zibá niki Malaysia decór hókumotor torfóttu DPP program start goijjé de asé soledde bosór ibát eriya, buijjó né? Iín Malaysia decór hókumotor mani target motafe, mani ehón asé de motafe eriya. Malaysia decór ziín niki dipo tahanan asé de asé. Buijjó né? Iínor mazé bóle endilla 4010 zon hañsá hañsí endilla manúic ókkol asé, ziín niki ethnic Rohingya, asól Myanmaror. Buijjó né? Ítara fura Malaysia decór mani dipo tahanan ókkolor mazé asé, mani folana kemor mazé hoyek cót zon, folana kemor mazé hoyek cót zon, endilla endilla asé de eri fura Malaysia decór mazé 4010 zon manúic, mani giya ókkol asé, pelarian ókkol asé. Iínor mazé 400, sorry, 4008 zon óilde Myanmaror, ekzon óilde Sudanor, ar ekzon óilde Siriyar. Buijjó né? Endilla 4010 zonor mazé dui zon óilde, mani 4008 zon añárar Rohingya koum Bormar, yar baade ekzon Sudan, ekzon Siriyar. Yar baade íbar torfóttu aró hoiyé de, ítarar torfóttu ziín niki pelarian ókkolor aññí nam loi de asé, 4010 zon hañsá hañsí, ítarare asté asté endilla ziyán niki pusat bidor ziyán niki asé, eriya onora aññí hoiyé de asé, pelarian ókkolore raké de, mani program soladde asé, zibá niki RSD. Buijjó né? RSD hoilé mani onora de buzóiya, mani refuji ókkolor foriso goré de zaga ziyán niki asé de asé, eriya pusat, mani bidoror mazé. Te zaga yíanor mazé ziín niki pelarian ókkolore ek thaimor mazé rakíbolla capacity ziyán niki asé, yían óilde sirif 400 zon be rakí faribó de. Buijjó né? Te 400 zonor uore rakí no fare, 400 zon be añçe de endilla ari hoito sailé barik gorí. Te yar baade aró Malaysiar Home Minister or torfóttu hoiyé de, ehón soledde thaim iínor mazé endilla elaniya hísafe eriya, buzí faijjó né? Ziyán niki bidoror mazé pusat tahanan asé, manúic ókkolore rejistar goredde asé eriya, buijjó né? Zaga yíanor mazé bóle 101 zon Rohingya ókkol asé. Buijjó né? 101 zon Rohingya ókkol iínor mazé abar 78 zon officially mani status pelarian zibá asé, mani DPP r zibá niki under or mazé rejistar óiye, ítarare confirm goijjé. Buijjó né? 101 zonor mazé mani 78 zon. Te yar baade ar baki ziín niki asé de asé, íba under process or mazé asé, yá to hondilla hondilla hon hobo yá, buijjó né? Te ziín niki already 78 zon mani manúic completely sóiyi sóiyi pelarian refugee boinné de asé, ítarar yó DPP r under e beci tight fit goríyore, endilla goríyore, ítarar bútore baáre bekkulla endilla mani confirm ítarar tahakikat investigation goríyore sabut óiye de endilla ítara en hoiyére yó hoiyé. Te yar baade ar ziín niki baki asé de asé, íinoré yó asté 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 hókumotor torfóttu zaga yíanor mazé loi zai baade ítarare mani ki nohó, zibá niki DPP rejistar asé de asé, íba gorá zaibo en hoiyé. Te ehón barir mazé, lastor mazé hoito saden hoddé hoilé bái inol, hókumotor torfóttu zibá niki foila hissá DPP rejistar gorór hoddé asé, yían bidor fera mazé ziín niki dipo tahanan asé de asé, éçe cúru goijjíl de soledde bosórot onora hoi faro. Toi sirif aijjó already 101 zon manúicoré ítara test cúru goijjé dé, inor mazé 78 zon be officially ítara refugee pillar yián DPP zibá asé dé asé íba boinné dé. Yar baade ehón onora kessúye sual goríba, yá 78 zon ze niki refugee boinné hoódde asé, ítara hoçé, ítarare ki eri diyé, ítarare ki bair gorí diyé, hondilla óiye, onora sual goríba, añí hámaká hoi fari. Ítara zin 78 zon officially pillar yián boinné dé asé, refugee boinné dé asé, ítarare ki eri diyé, ítarare ki eri no de, yáto eri dibo, inor babote honó kisimor information Malaysiar mediar mazé no leké, Malaysiar Home Minister or torfóttu no hoó. Buijjó né? Óite fare Allattú dua goríba, mumikattu ekkanattu ekkana ítara endilla gorí gorí ore eri dilé yó dit fare, agor zodi eri dedden hoilé, ítara officially elan goredden hoilé, e time mazé onorare hoi faijjum dé. Ehón endilla añárttu mone hoódde endilla gal mari no farim, hoódde ítarare eri diyé, eri dibo, enun. Buijjó né? Allattú dua goríba, te ítara zehón DPP register gorér, already 78 zon Rohingya refugee ítarare confirm goijjé refugee ar DPP card ó faiyé, buijjó né? Te ítarare ki eri de no de, ar eri dile hondilla gorí dibo, hoñtté dibo, in hámaká mediar mazé ai zaibo ki, aidden hoilé oinno maincé zanaibó, foila cúruttu onoralla añí loi aiccúm. Ar dusára hissá zin niki Malaysia decór eçé bar kúle asó, bar kúle yó dui kisimor manúic asó. Ek kisimor óilde card ola manúic asó, ar ek kisimor óilde card sóra manúic asó. Ítarar gín hondilla óibo, óite fare tuáñra sual goríba ótode comment ot. Inor babote yó honó kisimor information íbar torfóttu no hoó, hoilé incállah loiyóre a zaibo. Yáto hóbor already lamba ói giyé goi, añí onora bála gorí buzí faro dé kessú word ore dui tin bar dó hoó giyé dé asé bek bek gorí ore. Te onora buzíballa buli hoó giyé dé asé, amar ze dunin hobolla tobo nobo goríballa añáttu time nai. Háir, assalamu alaikum.